الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, avan ki nou koumans avek le non ki pou avek nou azordi, inshallah, kan nou pe dir le non, an dot mo, parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, e nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pena enn non, exsepte ki sa finn vinn depi enn de bann kalite ki li ena. Me avan nou koumanse, nou get sa ki nou finn pran de semenn de sela, e semenn pase, vedir kom debi, nou finn get de non Allah subhanahu wa ta'ala ki ofe zot vinn depi bann hadith ki pa mansione dan Koran, Ar-Rafiq e le non As-Subbuh. Kan nou get le de, nou gagn zot zis dan bann parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot pa mansione dan Koran. Kan nou get zot signifikasion dan langaz arab, Rifq i vedir dou. Kan nou get so signifikasion dan langaz arab, Sabbaha, As-Subbuh, ki vedir lwin de, sa de non la, zot mansione dan hadith. Premie non, Ar-Rafiq, hadith Aisha radiyallahu anha, kot li fer nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha rafiqun." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li Ar-Rafiq. E lot hadith raporte par limem Aisha radiyallahu anha, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti abitie dir dan roukou ek dan sijda, "Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh." Kan nou get sa de non la, signifikasion antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rafiq, se enn Rab ki ena douser, ki ena zantiyes, kathirur rifq, li ena boukou de zantiyes, e parey kouma mem Subbuh, vedir enn kikenn ki lwin avek bann move kiksoz, avek bann mankman. De la kan nou get lefe ki sa fer lor nou iman, si enn kikenn li lwin avek bann mankman, an dot mo, se enn kikenn ki parfe. Si li Allah subhanahu wa ta'ala li parfe, an dot mo, so parol pou parfe. Sa ki et egal a Koran ki avek nou la, pena okenn febles, pena okenn mankman, pena okenn erer ladan, li'nn vinn a la perfeksion. Parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, si li parfe, so bann lalwa li parfe, e kan nou get le non Ar-Rafiq, lefe ki sa fer kan enn krwayan finn kone se enn parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ena ladouser, lazantiyes, mem anver bann ki dezobeisan anver li, mem dan pini bann la, mem dan so bann lalwa, se bann lalwa ki li finn mete par lazantiyes, e parey koumsa mem, li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ordonn so prop madam Aisha radiyallahu anha pou ena lazantiyes avek bann pli pir ennmi, an dot mo, se bann Zwif. Chers frères et sœurs, le sel non ki pou avek nou pou azordi, inshallah, se enn non ki, wi, kan nou gete an premie vi, li konsern nou insan dan nou lavi toulezour, Kan nou pe dir nou insan, parski insan li ena febles, li ena mankman. Answit, nou pou trouve sertenn parmi bann non ki li form parti fi zatillah, dan bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala limem. Ki nou pe rod dir par sa? Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann non, Ar-Rahman, Ar-Rahim, vedir li ena boukou pitie, me selman li reste ki kapav insan pou ena enn tigit pitie dan li. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki pitie finn et partaze ant nou, sa enn ki finn desann lor later la, me selman sa non ki avek nou la, a okenn moman, okenn insan pa pou ena pa mem enn bout ladan. Se ki non, ser frer, ser? Se le non Ash-Shafi. Se le non Ash-Shafi. Kan nou get sa non la, Ash-Shafi, alif lam, shin alif, fe ye. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki frap mwa lor premie vi, se ki se enn parmi bann rar non Allah subhanahu wa ta'ala ki terminn par enn ye. Ki terminn par enn ye. Enn ye, se kwa? Enn ye, dan langaz arab, dan gramer, se sa ki nou apel harful illa, enn let ki feb. Komie let feb ena? Ena trwa let feb. Alif, waw, ye. Kifer apel li feb? Se trwa let dan langaz arab ki nou kapav sanz zot plas, ranplas enn par enn lot. Nou kapav tir enn alif, amenn enn ye. Nou kapav tir enn ye, amenn enn waw. Nou kapav tir enn waw, ranplas li par enn alif. Nou kapav fer sa bann sanzman la ant zot. Nou kapav fer sa bann sanzman la, bazan lor lalwa gramer. Me selman, zame enn kikenn kapav dir sa enn te. Nou ranplas li par enn the. Nou met enn pwin lao. Pa existe sa. Enn kikenn pa kapav vini dir sa se enn he, be nou ranplas li, nou met enn pwin ladan, fer li vinn enn jim. Non, sa nou pa gagn drwa. Pa kapav fer sa kalite sanzman la. Me selman, sanzman pou vinn lor ki trwa let? Alif, ye, waw. Lor sa trwa let la, ser frer, ser, sanzman pou vini. Bazan lor plas ki li vini dan fraz la, bazan lor obzektif ki li pe vini dan fraz la, sipa limem pe fer laksion, li pe sibir laksion, et cetera. Bazan lor la, sa ye la pou kapav vinn waw, bazan lor la, li kapav vinn enn alif. Se sa ye la. Li pou sanze. Li pou sanze. Me selman, pou nou, an premie vi, se enn parmi bann rar non Allah subhanahu wa ta'ala ki terminn par sa let la. Le non ki avek nou, ser frer, ser, se le non Ash-Shafi. Nou kontigne par nou dir, si nou get so signifikasion dan langaz arab. Dan langaz arab. Kan nou reget non la, aster, si nou gete, nou pou trouv Ash-Shafi, kot so trwa let radikal? Nou kone premie alif lam, nou tire. Dan tou bann non li vini. Vedir nou res kat let avek nou. Shin, alif, fe avek ye. So trwa let radikal kote, ser frer, ser, premie se sa shin la. Deziem, se pa sa alif la, se sa fe la. Deziem, se sa fe la, e trwaziem, se sa ye la, me selman ye la, nou dir li ant parantez. Kifer? Parski ye, kouma nou fek dir, li pou sanze. Donk, so trwa let radikal, se shin, fe, avek sa ye la. Se pou sa, kan nou get li dan diksioner arab, nou pa al rod shin, alif, fe, shafa. Sa nou pres rode. Me selman nou rod li lor shin, fe, avek ye oubien alif oubien waw. Kan nou gete, ofet, li vinn Ash-Shifa. Get ye la ki vini isi. Li vinn enn alif. Ye la, li vinn enn alif. Vedir, kan nou get dan diksioner arab, nou bizin rod li lor la, aster, shin, fe, alif. Shin, fe, alif avek enn hamza, ser frer, ser, dan langaz arab, li vedir al-bar'u min al-marad. Ki vedir sa? Li vedir lwin de bann maladi. Bara'a, bara'a. Premie mo ki vini dan soura 9, soura Tawba. Bara'atum min Allah. Bara'a vedir inosante. Mo lwin de sa. Ibrahim alayhis salam, li dir, "Inni bari'um." Sertennman, mo lwin, mo inosant mwa de sa bann aksion ki zot pe fer la. Al-bara vedir enn kiksoz ki lwin. Min al-marad. Al-marad vedir maladi. Ash-shifa vedir enn kiksoz ki lwin avek bann maladi. E anmemtan, li vedir selwi ki geri de bann maladi. Tou de signifikasion vinn enn sel. Enn, dan langaz arab, ash-shifa vedir limem li pa malad li. Pa zis li pa malad, anmemtan ki arive, ser frer ser, li geri depi bann malad. De kiksoz ki bien inportan rant dan enn sel. E la nou pe koz lor li antan ki langaz arab. Bann oulama, bann savan dan langaz arab, se dan sa fason la ki zot finn explik sa mo la. Wastashfa. Isi nou pou trouve, se pa enn ye la. Enn ye anba li bizin ena de pwin. Isi se enn zis form la ki ye, parey kouma kan nou ekrir Mousa. Kan nou ekrir Mousa, mim, waw, sin, nou met zis sa. Zame nou met de pwin anba li. Zame nou met de pwin. Parey kouma kan nou ekrir Isa. Ain, ye, sin, avek nou ekrir parey. Se enn alif. Me selman li pran form enn ye. Wastashfa vedir talabu shifa, demann gerizon. Demann gerizon. Parey kouma ghafara vedir pardone, wastaghfara, istighfar, vedir demann pardon. Saqa vedir vide, vid enn bwason, vid enn bwar. Wastasqa vedir demann pou vid kiksoz, se demann labwason, demann bwar. Or donk, sa ki avek nou, ser frer ser, se ki le nom Ash-Shafi, dan langaz arab, li vinn depi sa mo la, Ash-Shifa. Shafa. Shafa ki vedir, dan langaz arab, lwin depi bann maladi e anmemtan, li geri depi bann malad. Or donk, de la, nou gagn wastashfa, wastashfa ki vedir demann gerizon. Kouma nou kone? Ash-Shafi, se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, se enn hadith ki nou deza kone. Kouma nou finn pran li depi kelke semenn, vedir nou pa get so mansion dan Koran, parski sa nom la pa vini dan Koran, me li vinn dan hadith. Me avan nou pran hadith la konpletman, nou pran zis so debi. Warada fi hadithin Aisha radiyallahu anha. Nou aret la mem aster. Warada. Warada vedir finn vini. Fi hadithin Aisha radiyallahu anha. Dan hadith Aisha radiyallahu anha. Nou aret la mem. Kifer? Ser frer ser, si nou gete, nou finn pran trwaziem nom Allah subhanahu wa ta'ala. Trwaziem nom Allah subhanahu wa ta'ala ki sa oumma la an antie finn aksepte, parski vreman se enn nom Allah. Sa trwa nom la, premie Ar-Rafiq, nou finn gagn li dan de hadith. Inna Allaha rafiqun yuhibbur rifq. Deziem hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ila rafiq al-a'la. Sa de hadith la raporte par kisannla? Par Aisha radiyallahu anha. Deziem nom ki nou pran, Subbuhu. Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh. Sa hadith la, se sel hadith ki mansionn sa nom la. Par kisannla li raporte? Par Aisha radiyallahu anha. Trwaziem nom ki avek nou, se le nom Ash-Shafi, sel hadith ki mansionn li. Par kisannla li raporte? Par Aisha radiyallahu anha. Eski mo ankor pe trouv ki mo dinn bann madam li met enn kote? Eski mo ankor pe trouv sa? Trwa nom Allah. Kan pe dir mwa trwa nom Allah. Ser frer ser, nom Allah, dan ki li trouve sa? Dan fiqh, ena diverzans lor la? Dan ki li trouve sa? Dan muamala, vedir bann tranzaksion? Li trouv dan aqida, krwayans enn dimoun. Krwayans enn dimoun. Dan krwayans enn dimoun, sel prev ki nou ena, se sa ki enn madam inn dir nou. Sa ki enn madam inn dir nou. Nou anvi konn nou Rab se kisannla, nou pe bizin parol kisannla? Sa ki enn madam inn dir nou. Eski nou ankor pe krwar ki sa dinn la, kouma ena pe rod fer krwar, ki sa dinn la, madam enn kote, me krwayans la lor kisannla pe vini? Pou nou konn nou Kreater, kisannla so hadith nou pe pran? Trwa nom. Enn sel referans. Enn sel personn. Pa mem Abu Hurairah radiyallahu anhu. Kisannla? me Aisha radiyallahu anha. Nou kontigne, ser frer, ser. Qalat, li dir, inna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, sertennman le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, kana idha ata maridan. Kan li finn gagn malad. Kan li gagn malad, vedir limem linn malad. Sa se enn prev, ser frer, ser, si demin mo malad. Be ki ena si to'nn malad? Ena dimoun si linn malad sa, lemond pe fini. Be si to'nn malad, mazinn enn kiksoz. Meyer kreatir ki finn existe lor sa later la, li ti malad, wi, non? Li ti malad, ser frer. Vedir kan mo pe malad, se pa ki Allah subhanahu wa ta'ala nepli kontan mwa. Parski sa ki linn pli kontan osi finn malad. Aw utiya bihi. Oubien bann la amenn enn malad avek li. Sa se enn prev, ser frer, ser, ki li ti enn aksion koni dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si enn kikenn malad, zot amenn li ver le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontign dir, qala alayhi salatu wa salam, adhhibil ba's. Al-ba's ki vedir? Al-ba's, se pa malad. Al-ba's vedir problem, difikilte. Normal, dimoun kan li malad, li ena problem, li ena difikilte. Adhhibil ba's, Rabban nas. O Rab de tou bann dimoun. Adhhibil ba's, anlev sa ba's, sa problem ki ete la. Ishfi wa anta shafi. Se sa bout la ki avek nou aster. Wa anta, e twa, twa Allah, se kisannla? Ash-Shafi, se la ki sa fer nou kone, se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li direkteman. Anta, anta vedir twa, Ash-Shafi vedir enn selwi ki le geriser. La shifa'a illa shifa'uka. Pena okenn gerizon exsepte gerizon ki vinn depi twa. Pena okenn gerizon exsepte gerizon ki vinn depi twa. Shifa'an la yughadiru saqama. Enn gerizon ki pa reamenn enn malad. Ser frer, ser, enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Pwin ki avek nou isi, se kwa? Se wa anta shafi. E se twa ash-Shafi. Se twa le geriser. Me enn pwin. La shifa'a illa shifa'uka. Pena okenn gerizon exsepte twa to gerizon. Shifa'an, enn gerizon, la yughadir. Ghadara yughadiru vedir retour. La yughadiru saqama, saqam vedir malad. Vedir si mo gete, mo malad, mo lir sa dwa la, malad la ale, vedir zame li pou retourne. Zame li pou retourne, vedir si enn sel, premie fwa ki mo gagn linflienza, mo lir sa, linflienza bizin pa retourne, parski la yughadiru saqama, li pa retourn maladi. Sa, si nou lir li literalman, nou konpran li literalman. Me sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou isi, ser frer, ser, se nou pran li pou enn explikasion. Komie dimoun inn malad, malad la inn ale, me selman so lefe ankor lor li. Li pa pe kapav manze bien azordi. Li pa pe kapav asize bien azordi. Li pa pe kapav fer servi tel manb lekor bien azordi. Kifer? To pa rapel mo ti gagn sa malad la la, depi sa zour la get ziska zordi. Sa, se pa ki kan malad la ale, vedir si mo'nn lir sa dwa la, linflienza inn ale, vedir lot lane, pena linflienza, aster mo dibout dan freser kouma. Non, pa sa ki pe dir nou la. Pe dir nou kan maladi la pe ale, o Allah, anlev li avek bann tras ki li pou kite lor mwa. Atansion, mem maladi la ale, mo kontign soufer avek li. Li kit enn tras lor mwa. Komie nou kone koumsa, ser frer? Komie frer azordi, komie ser azordi, maladi ki li'nn gagne 5 an, 6 an de sela, ziska zordi sa lefe la ankor lor li. Se sa ki nou pe demann Allah subhanahu wa ta'ala. Kan to donn mwa sa gerizon la, o Allah, anlev tou bann tras ki li pou kite ar mwa malad la. Anlev tou bann lefe negatif ki li pou kite, ki mo revinn normal dan mo lavi, dan mo lavi toulezour. Ser frer, ser, isi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, wa anta shafi, se sel hadith dan tou bann hadith ki fer nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe met li kler direkteman, o Allah, se twa ash-Shafi. Kan mo'nn konn so signifikasion dan langaz arab, kan mo'nn kone, wi, se enn nom Allah, pena okenn dout ladan. Hadith otantik ki trouv dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, mansionn li direkteman. Anta shafi, se twa ash-Shafi, se twa le geriser, o Allah. Kouma mo bizin konpran li? Kouma mo bizin konpran li antan ki enn nom Allah? Ser frer, ser, kan nou get bann savan, a lexanp de Imam Al-Hulaymi, rahimahullah, nou pou trouv ki kan bann la explik li, zot amenn li enn, sa ayat Quran la. "وإذا مرضت فهو يشفين." Kan mo malad, li geri mwa. Kisannla ki pe koze la? Se Ibrahim alayhis salam. Se Ibrahim alayhis salam. Ser frer, ser, an premie vi, enn insan, li pou ena tandans, kan dir li lamaladi, li retourn lor sa bann maladi ki pran depi so brin seve pou vinn ziska so pous lipie ki tous li la. Dan sa bann manm lekor la. Sipa latet, lestoma, vant, lipie, et cetera. Li vre, se bann maladi, pena okenn dout ladan. Me selman, ser frer, ser, kan nou get bann savan kouma explik li, li permisib pou dir dan linvokasion, vedir kan nou pe fer dua, "O Shafi, O Kafi", kan Allah li geri bann lestoma depi bann dout. Get ki malad zot amenn avan. Sa malad medikal la poz enn kote pou enn moman aster. Kan ou get mwa, ser frer, ser, mo ena enn malad leker. Dir mwa, ou kapav get enn kardiolog. Non, pa sa malad leker la mo pe dir ou. Mo zalou mo prop frer. Mo zalou mo prop ser. Mo zalou mo belser ki res lor letaz ar mwa la. Mo zalou mo nies, li pe konpoz lexame la. Li pe konpoze la, ti a bon li, ti a bon non? Ti a bon ki ete? Non, ti a bon. Kouma ki nimero dir la? Li ena sa malad la, li ena sa malad la, sa zalouzi la dan li. Oh, to'nn sanz tou bann baltan, to'nn sanz tou lakwizinn net. Oh bon. Be bon la, kouma pran de O pou twa? Bon, pran enn sel O. Kifer? Parski sa pe tourne andan la. Twa, to'nn sanz to lakwizinn pou mwa konpare. Sa zalou la la, sa se pa enn malad? Sa se pa enn malad? Maladi laenn. Sa mo pa kapav get so figir ditou. To dimann mwa kifer, mo pa kone. To dimann mwa kifer, mo pa kone. Me sa mo pa kapav get li. Be to malad alor. To malad. Parski laenn, ofet, to bizin ena li pou enn non-mizilman. Me selman kouma nou abitie dir li, demin li pou manz avek so zerar, so roune. Sa li manz ar li plin tink. So laenn, li pou manz avek so bann feyton. La, sa ler la, li vinn leson, parski midi a 2 er, li fini get li. Li ena so bann ler, on dirait li kapav ratrape. Sa pou bann la, li pena laenn. Me pou so frer, so ser, dan masjid ar li, so belser, so belmer ki viv ansam ar li, bann ki res dan mem lakour ar li, sa, malad, li malad. Me ofet, twa ki malad la. Li malad sa dimoun la. Sa se pa enn maladi sa? Malad leker. Pa tib inn bouse sannla. Sa ou fer X-ray, ou fer eko, pa pou trouve sannla. Parmi bann malad ki ena, ser frer, ser, se, mo fini fer wazou, trouv mwa debout. Ki'nn ariv twa? Mwa pe sies pa. Atann, atann, mo refer wazou, mo vini. Ou trouv mwa inn al twalet, letan mo sorti, to krwar sa pa'nn degoute, pa'nn sot lor mwa. Atann, mo sanz mo linz, mo bengn enn kout, mo vini. Me to malad. To malad, to'nn gagn maladi de waswasa. Shaitan pe zwe avek twa. To malad. Wi, ser frer, sa osi se enn maladi. Konbien dimoun ena koumsa? Li dan namaz la, li. Deziem rakat, trwaziem rakat la. Be li imam. Li imam pou li la. Pa'nn met li devan la. Li pe fer namaz la, ar trak la. Sa ki vinn divan ki kone la. Li pa devan, kot deryer li ena pre 1000 dimoun, li pa pe kone ki rakat li ete la. E ni li dan tarawi, si pa'nn ariv 16, 17, li pe... Non! Li pe fer de rakat sunna apre Isha, apre Maghrib, li pe kone premie rakat, mo ete la deziem rakat. Me to malad alor. To malad, to ena enn maladi ki apel waswasa. Konbien ena koumsa, ser frer? Letan mo fini fer enn aksion, ou trouv li kot to pe ale. Atann, mo gete si mo'nn fini ferm gaz. Me pa to mem inn ferme taler la? Atann, mo gete si mo'nn bien met lakle dan laport de ta. Me pa to mem ki'nn met lakle, to'nn amene la. Konbien koumsa? Ser frer, ser, mo ankor pe trouv mwa normal, mo malad. Se maladi dout, waswasa, e sa li kapav vinn pli grav ankor. Parmi bann dout ki vini ankor, se bann dout konsernan din. Bann dout, bann malad ki vini konsernan konsernan din, bann dout, mo poz bann kestion. Me Leprofet ki finn bizin dir sa. Be Allah, get sa, hein, pourtan, bannla dan Dubai pe amize, hein, bann mousalman dan Somali, be Allah, Allah pa trouve. Li poz bann kestion koumsa. Be to malad si to pe poz bann kestion koumsa. Se sa premie kiksoz ki sa savan la amene. Bann dout, zalouzi, lekor, depi bann maladi. Answit, li amenn bann lezot malad. Sa apre sa. Kifer? Parski demin, enn dimoun, li mor ar diabet, li mor avek, sipa, larter inn bouse, et cetera. Ok, li mor avek sa maladi la. Me selman, li mor avek dout konsernan so din. Me la, li grav. Li grav, ser frer. Letan nou gete, toulede inn mor avek enn maladi, wi, non? Be lakel malad ki pli grav? Se to'nn mor, to ankor ena dout konsernan to din, konsernan lalwa Allah, konsernan zistis Allah. Li ankor pe poz kestion, kifer bannla dorm bien, isi mousalman pe gagn kraze. Be to malad alor. Sa maladi la ki bann savan finn met pli boukou lanfaz, ser frer. Se sa maladi la. Kan nou pe koz malad dan din aster, wi, demin, pa ve dir kan mo'nn gagn linflinza, kan mo'nn gagn lafiev, kan mo pe gagn sa, ve dir sa non. Sa Ash-Shafi pa konserne. Non, li mem sa. Li mem sa. Me selman ena bann malad pli grav ki sa. Ki, ser frer, ser, nou bizin ena konviksion lor lefe ki sa fer lor nou iman, se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann non, se Ash-Shafi. Nou bizin ena sa konviksion la. Kan demin mo finn ena sa konviksion la, mo viv avek li, an dot mo, ninport ki febles mo ena, ki malad mo ena, zalouzi, Allah pou kapav tir sa dan mo leker. Allah subhanahu wa ta'ala pou kapav tir sa dan mo leker, parski li mem sel geriser ki ena. Tou bann dout ki mo ena dan mo latet, sipa eski mo'nn ferm laport, oubien eski mo dan deziem rakat, trwaziem rakat, oubien eski mo wazou inn kase, sa res fatig mwa. Be Allah kapav geri twa. Me avan tou, fodre mo finn ena konviksion lor la. Ishfi wa anta shafi, anta shafi. Se twa, o Allah, ki Ash-Shafi. Si mo finn ena sa konviksion la, ser frer, ser, li pou geri mwa. Mo demann li, li pou geri mwa. Kifer? Parski mo'nn kone sa bann malad pli grav ki ena la, o Allah, se zis twa ki kapav geri sa. Se pou sa, zis apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ser frer, ser, la shifa'a illa shifa'uka. Pena okenn gerizon, o Allah, exsepte gerizon depi twa. Sa se premie konviksion ki nou bizin ena, ser frer, ser, dan nou leker, se pena okenn geriser exsepte twa, o Allah. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 17, Soura Al-Isra, ayat 82, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin." "Wa nunazzilu minal Qur'an." E nou finn fer desann depi sa Qur'an la, ma huwa shifa, enn gerizon. Enn gerizon. Parski si ou get kot mwa, alhamdulillah, li bon, nou gagn drwa, dayer nou vinn avek li la. Seki mo ena enn ti lafarmasi, enn ti first aid. Tou mo bann ti medsinn, mo gard li bien, sa seksion lagorz, sa li bon, alhamdulillah. Me selman pli gran gerizon la kote, ser frer, ser? Sa geriser la, so parol. Se sa. Le geriser, se kisannla? Ash-Shafi, se kisannla? Se Allah. Be si Allah subhanahu wa ta'ala enn geriser, so parol ki pou ete enn gerizon. Ser frer, ser, fodre pa demin mo panse, be ki soura mo kapav lir, mo'nn gagn sa. Kouma ena dimoun dir ou koumsa, pou tel kiksoz ou lir tel soura, pou tel kiksoz ou lir. Sa si dimoun dir ou, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ou, sa se enn lot kiksoz. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ou, sa se enn hadith, nou pran li. Me si enn dimoun dir ou koumsa, pou enn madam ki an vwa de fami, li bizin lir soura Maryam. Wi, ki relasion ena? E ou zanbe ladan mansione Maryam ti an vwa de fami. Be ki vedir alor? Ki vedir sa alor? Be, dan soura Baqara mansionn Mousa alayhi salam ti demann bwar. Taler pou lapli tonbe, nou koumans lir soura Baqara, nou tou. Ki pou arive lerla? Sakenn pou rod evennman ki ena dan enn soura, li pou dir sa soura la bizin lir lor sa lokazion la, ki pou arive alafin. Ki katandik pran depi Alhamd ziska Minal Jinnati wan Nas, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir. Se enn gerizon, ser frer. Be sa bann ti soura ki mo kone, alhamdulillah, mo'nn aprann dan maktab, dan madrasa depi lontan, se pa enn gerizon sa? Se enn gerizon. Kifer mo ankor pe krwar mo bizin konn long long soura? Mwa, mo pe kapav pe trouv li tipti, me li reste sa tipti la. Se parol kisannla? Se parol le geriser. Se parol Ash-Shafi. Si mo finn kone Koran se parol Ash-Shafi, donk so parol se kwa? Se enn shifa. Se enn shifa, se enn gerizon. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin." Enn kondision selman. Enn kondision. Ki kondision? Lil mu'minin. Pou bann krwayan. Fode mo krwar ladan. Fodre vreman, parey kouma kan mo pe bwar sa konprime la, mo sa konviksion kouma, inshallah, donn mwa 10 minit, atann, atann, mo refer la. Parski mo deza fer dan lepase. Be sa konviksion ki mo ena la, dan sa Koran la, li bizin plis. Fodre mo ena sa, fodre mo enn krwayan. Krwayan dan ki ete? Krwayan ki kan mo pou lir sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa mo gerizon. La, a se moman la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li. Li pa'nn kit li open. Li finn dir, "Lil mu'minin." Pou bann krwayan. Nou kontigne, ser frer, ser, nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith konsernan lamedsinn. Lamedsinn, farmasi, dokter, et cetera. "Ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa." Allah subhanahu wa ta'ala pa finn desann okenn maladi, exsepte ki li'nn desann so gerizon. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari. Pena okenn malad ki lor sirfas later, ser frer, ser, exsepte an paralel avek li, Allah inn desann kwa avek li? So gerizon. O donk, pou enn selwi ki ena iman, eski li gagn drwa dir sa malad la pankor trouv so gerizon? Sa malad la pena gerizon? Eski mo kapav dir sa? Mo dir sa malad la pa ankor trouv so gerizon. Gerizon la, li la, wi, non? Gerizon la, li la, ser frer. Se mwa ki pankor dekouver li. Se nou, insan, ki pankor trouv li. Me selman li lor later, gerizon la, wi, non? Li lor later, ser frer. Parski sa se parol selwi ki koz par wahi. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li dir sa. Ki li finn dir, pena okenn maladi ki Allah desann lor later, exsepte ki anmemtan li'nn desann kwa? Allah subhanahu wa ta'ala finn desann so gerizon. Dan lot fason aster, dan hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha azza wa jalla lam yunazzil da'an illa anzala lahu shifa." Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn dir lao, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn desann okenn maladi, exsepte ki li finn desann anmemtan so gerizon. Me selman li pa aret lamem isi. Li kontigne e li dir, "Alimahu man alima." Selwi ki konn li, li konn gerizon la. "Wa jahalahu man jahala." E selwi ki ignor li, li ignoran. Selwi ki pa konn li, pa kone. Selwi ki konn li, li konn li. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, li klarifie li bien aster. Gerizon la inn desann, wi, non? Li'nn desann. Si dan tel pei, bann siantis inn resi dekouver gerizon la par lord Allah, ok, zot konn li. Me isi, nou, nou pankor konn li. Donk, sa ki konn li, konn li, sa ki pa konn li, pa konn li. Me pa dir ki sa malad la pena so gerizon. Inposib. Inposib. Parski sa Rab la, ser frer, ser, lazistis. Lazistis. Li'nn desann maladi la e anmemtan li desann so gerizon. Nou kontigne, ser frer, ser. Kan nou pe koz maladi isi, san okenn dout, la nou vinn avek maladi nou lekor, parski lot maladi, kouma nou finn dir, maladi dout, maladi waswasa, maladi leker, zalouzi, laenn, et cetera, sa se ant nou ek Allah. Sa se ant nou ek Allah. Me bann maladi konsernan nou lekor, et sir ki lamedsinn, li pa efas ou anlev konfians ki nou ena dan Allah. Ena boukou parezgar. Mashallah. Kan ou get li, bon, me non, Allah fer mwa bien. Bon medsinn, bon rapor la, non, Allah fer mwa bien. Sa dimoun la, li'nn pas akote de labar. Raporte par Usama ibn Shurayk, radiyallahu anhu, li dir, enn bedwin finn vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, qalat al-A'rab, ya Rasulallah, ala natadawa? Eski nou pa bwar medsinn, نتداوى، دواء، دواء. دواء, nou kone medsinn. Li dir, ya Rasoul Allah, be nou pa bwar medsinn? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, نعم يا عباد الله. Wi, o serviter Allah. Nou aret la mem. Sa sahaba la raport sa hadith la, li dir, قالت الأعراب. الأعراب. A'rab vedir enn bedwin. Si li ti konn non sa bedwin la, li ti pou dir li wi non? Li ti pou dir li. Me selman kan nou trouv جاء الأعراب، جاء رجل, se ki selwi ki pe raport sa hadith la, li pa konn dimoun la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, نعم يا عباد الله. Wi, o bann serviter Allah. An dot mo, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reponn pou zot tou. عباد الله, kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi sa mo la aster? Li ti kapav dir li نعم. Li pe rod fer li konpran zis atraver so repons ki kan to pe bwar medsinn, sa pa vedir ki to nepli enn serviter Allah. Vedir sa pe tir twa dan konfians ki to ena lor Allah ki donn twa to gerizon. Non. Pa pans sa. Se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, نعم يا عباد الله. Wi, o serviter Allah. An dot mo, mem kan to pe pran medsinn, to ankor enn serviter Allah. Fodre pa to panse ki sa pou dimini konfians ki to ena dan Allah. فإن الله لم يدع داء إلا وضع له شفاء، أو قال دواء إلا داء واحدا. Li dir Allah pa finn desann okenn maladi, exsepte ki linn desann so gerizon, exsepte enn sel malad. Exsepte enn sel malad. Bann la demande ki malad? قال الهرم. Li dir, se lamor, exsepte lamor. Apar lamor, tou maladi ki existe lor later, ser frer, ser, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski Allah subhanahu wa ta'ala finn desann so gerizon, wi non? Inn desann so gerizon. Exsepte lamor. Depi sa hadith la, li finn met tou ladan. Vedir pou tou maladi, eski mo gagn drwa bwar medsinn? Mo gagn drwa bwar medsinn. Tou maladi ki ena. Mo gagn drwa bwar medsinn, parski li reponn li zeneral isi. Exsepte enn sel malad, linn dir, ki malad se? Se lamor. Ser frer, ser, nou kontigne pou nou termine pou azordi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li kom enn mesaze. An dot mo, li pou ansegn nou nou din. Parmi bann kiksoz ki li ansegn nou, se pa zis nou namaz, nou zakat, nou roza, nou hajj, me selman li ansegn nou bann kiksoz konsernan nou bann tranzaksion dan nou lavi toulezour. E parey koumsa mem demin kan nou dan difikilte, kan nou malad, sa profet la inn vini pou ansegn nou. Kan nou pe dir linn ansegn nou, wi, li pa pou kapav detay li, sipa kan to gagn douler latet trwa fwa par zour, sa, ena bann dimoun ki ena sa konesans la. Me selman nou din inn vini, ser frer, ser, li finn kit bann gerizon zeneral pou tou malad. Pou tou malad. Pa zis, on dire, pou sa malad la to pran sa, pou sa malad la to pran sa. Non, li finn kit li zeneral. E alhamdulillah, se bann kiksoz ki nou deza kone, me selman zis enn rapel, parski Ash-Shafi, li finn met gerizon dan sa bann kiksoz la ki avek nou lor later. Premie, ser frer, ser, se delo Zamzam. Premie sa ki avek nou, se delo Zamzam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ماء زمزم لما شرب له. Delo Zamzam, li pou saki nou bwar li. Mo gagn ver delo Zamzam, mo bwar li, afin ki Allah ogmant mo memorizasion. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li. Mo gagn ver delo Zamzam, mo bwar li pou Allah fer mwa vinn parmi bann ki tigit somey ase pou zot. Vedir mo dormi enn tigit dan lanwit, answit mo leve, sifi pou mwa. Mo bwar li, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vini. Mo bwar enn ver delo Zamzam avek lintansion, "O Allah, to kone mo ena tel malad, geri mwa avek sa." Li bwar li, Allah subhanahu wa ta'ala geri li. ماء زمزم لما شرب له. Delo Zamzam, li pou saki to bwar li. Si mo pe bwar li, mo fek marse dan soley, dan soley la, mo vinn Zohar dan Haram, mo asize, lagorz sek, lagorz sek. Be, to'nn bwar li pou to lagorz mouye. Ok, sinp. Konbien dimoun, li gagn lokazion ale, kan li pe bwar delo Zamzam, ki fer? So lagorz inn sek, li marse dan soley, ok, li mouy to lagorz. Se tou, lakoz sa to'nn bwar li. Me si nou pe bwar delo Zamzam la, ser frer, ser, lakoz sa baba la inn sort Hajj, inn amenn enn tigit delo Zamzam, fer li plezir, nou mo bwar. Be to pe bwar li, fer li plezir, se tou. Me si mo pe bwar li avek sa bann lintansion la, ser frer, ser, pou mo gagn mo gerizon, pou Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa tel tel dibien dan mo lekor, eksepte ki sa pou realize. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, se delwil zoliv. Pou bann ki avek nou la, li avek nou. Kan nou pe dir avek nou, vedir, alhamdulillah, li dan nou porte. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 24, soura Nour, "يوقد من شجرة مباركة زيتونة." Li sorti depi enn pie beni, pie zoliv. Li ti sifi ofet kan mo get Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor la, "والتين والزيتون." Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou fer serman lor enn kiksoz ki pena valer, ser frer, ser. Kan nou get, Allah subhanahu wa ta'ala isi pe dir nou, ena benediksion ladan. Be demin kan mo bwar li, kan mo bwar delwil zoliv, vedir benediksion la kot pou ete? Dan mo lekor. Be si, eski mo atann benediksion Allah dan kiksoz e anmemtan mo pe soufer? Benediksion, se enn kiksoz ki fer mwa profite, wi, non? Se enn kiksoz ki mem li tigit, li pou profit mo lekor, wi, non? Se sa. E ki mo'nn konsome delwil zoliv, bliye le delwil zoliv, me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir nou se enn pie beni. Vedir pou ena benediksion Allah subhanahu wa ta'ala ladan. O donk, kan pou ena benediksion Allah subhanahu wa ta'ala dan mo lekor, eski pou ena bann kiksoz negatif ki vini dan sa lekor la fer mwa soufran? San konte, ser frer, ser, kan nou get bann lezot hadith ki fer nou konn lamour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena pou delwil zoliv. Parey koumsa mem, avan dernie parmi bann rapel, bann gerizon ki, alhamdulillah, li dan nou porte, ser frer, ser, bann medsinn profetik, se sa ki nou apel black seed. Sa ki nou apel black seed. وعند مسلم, dan Sahih Muslim, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن في الحبة السوداء." Dan الحبة السوداء, habba vedir lagrin, sauda vedir nwar, black seed. Sertennman ladan, "شفاء من كل داء إلا السام والسام والموت." Li dir Allah subhanahu wa ta'ala ladan, inn met gerizon pou tou maladi, exsepte lamor. Ki mo pe fer alor? Ki mo pe fer? Ofet, ou kone kot mwa, mo ena enn ti boutey. Dernie fwa mo'nn trouv li, kan mo ti fer gran netwayaz pou Eid la. Mo'nn met li par deryer dan lafarmasi. Parski devan, ou kone, ena bann lezot malad, bann lezot ti boutey, bann sok. Mwa, kouma zanfan gagn touse, tousala, mo'nn donn zot. Li bon, li vre, alhamdulillah, parski se enn medikaman. Me selman isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe dir mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn met gerizon ladan kont tou malad, exsepte lamor. Me ki malad ki mo ena ki mo pa pou trouv so gerizon dan black seed? Ki malad ki mo ena ki pa pou ena so gerizon dan black seed? Eski sa profet la ti pou anbet nou, ser frer? Ki koz par wahi. An dot mo, kisannla ki'nn fer li dir sa? Se Allah. E parmi bann gerizon, ser frer, ser, ki dan nou porte fasil, alhamdulillah, se dimiel. Soura 16, lezabey. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يخرج من بطونها." Butun, batn. Batn vedir vant. Butun, le pliriel de batn, vedir sorti depi zot vant. Kisannla? Bann mous dimiel la. "شراب مختلف ألوانه." Enn bwar ki so kalite li, li diferan. Ena kwa ladan? "فيه شفاء للناس." Ena enn gerizon pou tou bann dimoun ladan. Dan dimiel. Dan dimiel, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 16. Soura 16, se ki soura? Lezabey. Ayat 69, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou li tir enn kiksoz dan zot vant, enn sharab, enn kiksoz ki ou pou bwar sa. Diferan kalite. Dan so diferan kalite, "فيه شفاء للناس." Ladan aster, dan sa dimiel la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ena gerizon pou tou bann dimoun. E pou nou termine, ser frer, ser, sa se zis kelke bann gerizon profetik. Si nou oule konn plis, alhamdulillah, li finn et tradwi. Enn de bann liv ki li fortman rekomande, sa ki nou apel At-Tibb an-Nabawi, The Medicine of the Prophet, par Ibn Qayyim rahimahullah. Malad ki ou panse, exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki pou bizin fer. Malad ki ou panse, exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki ou pou fer. E sa liv la, li a la porte, pibliye par Darussalam. Alhamdulillah, mem dan Port Louis nou pou gagn li. Donk, se enn liv fortman rekomande pou nou konn Ash-Shafi, so shifa, anver bann maladi kouma li finn amenn li. E dernie pwin, ser frer, ser, ki bien inportan ankor, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan li pe dir, "Inna Allaha lam yaj'al shifa'a ummati fima harrama alayha." Dan sa hadis la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala pa inn met gerizon mo oumma dan saki li inn fer haram. Et sir de sa kiksoz la. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lalkol haram, pa azordi enn kikenn pou vinn dir ou koumsa, pou ena ou gerizon ladan. Inposib. Sa se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Si kan ou get enn medikaman, ena sipa pork ladan, ena zelatinn pork ladan, bann la dir ou, apart sa pena nanye. Inposib pou ena ou gerizon ladan. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa oumma la so gerizon pa finn ekrir dan saki Allah mem inn fer haram. Be si li fer li haram, ser frer, ser, et sir ki nou gerizon pa trouv ladan. Ena lot mwayin ki ena nou gerizon. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.